Гуырдзыстоныл тӕфсӕг бахӕцыд. Куыдфӕнды дӕр бамбарӕн ис ацы ныхас. Бӕстӕйы H1N1 цы гриппы хуыз хонынц, уый апарахат. Официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ хуыты гриппӕй фӕмард 18 адӕймаджы. Уадзӕн пунктты ныртӕккӕ уӕлдай лӕмбынӕг кӕсынц санитарон уавӕрмӕ. Хӕцгӕ низы фыццаг миниуджытӕ йӕхиуыл чи банкъара, уый ӕнӕмӕнг хъуамӕ бацагура дохтырты ӕххуыс. Куыд ма ис хи бахъахъхъӕнӕн, уый базондзыстут нӕ дарддӕр ӕрмӕгӕй. 18 адӕймаджы уал гриппӕй амард, кӕд ӕмӕ ӕрӕджы дӕр ма 15 йеддӕмӕ нӕ уыдысты, уӕд. Ахӕм сты официалон бӕрӕггӕнӕнтӕ. Адӕмы хсӕн хъус-хъус ныхӕстӕм гӕсгӕ, низы амӕттӕгтӕ сты зынгӕ фылдӕр. Гуырдзыстоны парахат кӕны, хуыты грипп кӕй хонынц, уыцы рын. Уӕлдай цӕстдард уый тыххӕй ис уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсмӕ. Сӕрмагонд службӕтӕ дзырд дӕттынц, вирус, дам, фӕсхохӕй не рбауадздзыстӕм, зӕгъгӕ. Санитарон пункттӕ ифтонггонд сты ӕмбӕлгӕ техникон кусӕнгӕрзтӕй. Стыр ӕххуыс нын сты тепловизортӕ кӕй хонынц, уыдон. Адӕймагмӕ хӕстӕг цӕуын дӕр нӕ хъӕуы, афтӕмӕй йӕ рабӕрӕг кӕнынц, тӕвдӕм кӕй ис, уый. Уымӕй уӕлдай ма пайда кӕнӕм гамхудтӕ, ӕрмкъухтӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕй. Хъомысджын куыст кӕнӕм дезинфекцион химион фӕрӕзты руаджы дӕр. Адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, ӕнхъӕлмӕ кӕсын сӕ дзӕвгар рӕстӕг кӕм бахъӕуы, уым дӕр кусӕм, аразӕм профилактикон мадзӕлттӕ. Техникон фӕрӕзтӕ рынчынты уайтагъд раиртасынц, кӕсынц алы адӕймагмӕ дӕр. Низы миниуджытӕ алкӕмӕн дӕр зындгонд сты. Санитарон службӕты кусджытӕ та ма йӕ иу хатт амонынц, фылдӕр хъус цӕмӕ дарын хъӕуы, уый. Поэтому есть сигнальные признаки, это в первую очередь. Ис ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ, ӕмӕ сӕ фенгӕйӕ адӕймаг хъуамӕ фӕдызӕрдыг уа, рынчын ис йӕ цуры ӕви ӕнӕниз. Фӕкӕны тӕвд, йӕ цӕссыгтӕ фӕтӕдзынц, хуыфӕгыл бахӕцы, йӕ риу фӕриссы ӕмӕ ӕндӕр ахӕм фиппаинӕгтӕ. Искӕуыл куы фӕгуырысхо вӕййӕм, уӕд ын уыцы сахат тагъд ӕххуысмӕ адзурӕм. Сыхаг паддзахады цаутӕ ма иу хатт зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнынц вакцинацийы тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕй прививкӕтӕ скодтой сӕ 45 процентӕй чысыл фылдӕр. Ахӕм фӕрӕзӕй спайда кӕнын хъӕуы, куыд гӕнӕн ис, афтӕ раздӕр. Уый уымӕн ӕмӕ прививкӕйы хъомыс рабӕрӕг вӕййы 2 къуыримӕ. Ӕрӕджыгӕнӕн нӕй. Населению обязательно нужно делать Прививкӕтӕ кӕнын фӕхъӕуы ӕнӕмӕнг. Фылдӕр пайда хӕссынц октябры, ноябры сӕ куы скӕнай, уӕд. Дохтырты ӕххуыс агургӕ у цӕрӕнбынатмӕ гӕсгӕ. Вакцинацию можно делать. Медицинон ӕххуысӕн ахъаз сты хи гигиенӕйы мадзӕлттӕ дӕр. Зонгӕ сӕ алчидӕр кӕны, уӕдӕ сӕ пайда дӕр зындгонд у. Къухтӕ арӕх ӕхсын, сыгъдӕг уӕлдӕфӕй улӕфын, иммунитет фидар кӕнын. Дарын хъӕуы гамхуд дӕр, йӕ аргъ 5 сомы йеддӕмӕ нӕу. Ахауӕнт адӕймагӕй, ныхас ӕнӕниздзинад ӕмӕ цардыл куы цӕуа, уӕд. Брытъиаты Феликс, Гатӕгты Сабина, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.